wa oso i o le fo in mauka o vi inga o ko nga luenga le sa ko faia nga o le eli o le lua fa leanga kanga la lau kanga ka fa venga e fai mai e ke le aru personal kanga ka o le fa makua o lo la lau e ke lau ponga peilo ngutu se fa fine tu lo ele lope moni ai tala tanga tai e fai e ke ovalo ele aisa e sauruma ele ma o miro fofonga tai mi foi o fai to fa so ma sunga le a to mo lai mo ma e fai au nickname vale ai lungole yes e fai e no fai ole I have all your videos and your recordings le anga ye kai mi ke le lo ai ke fa pea o e o so longa le mea o le tai mi le nai te afia o fa longo mai amale e nei vai aso pese aso o se saua inga i upu makala ngai fai fe ya o le fa no nga ia tate va ai mai ai o le si o di i le nga makua i fai ngai fai fe e fai si makua le si tangata sunga ya ai o si ona dali i fo sunga le fa fia ngai nga ya fetu mai fia junior o junior mai fia ya ua sakia ko i fo i male masionalo fa fia nga sa dier ma vele fua ya ona o tulanga e siona tua atama ale to ina ya tiu maluma mana fo i fa sala lo ngolo fa yele nei taimi ya afia ina i fa fe au ma afia i fua le tulanga ma fa pe mai ni si o va nga mea ai o no fai fe au le wa influencing ale paloka manisi o tulanga fa pena ya ora ka ku kali fo i ai ke le o kaimi fa pe ai fo i ma tia ni me o tutup sa mo mala fa fon mo ora telefone tatou tali ai e fa pe ai fo ila ia ai wa ana o ta o toa o fa manino fo i nisi o kama fo ngai ya e sau mali ya e ti mali mai ya tatia fo fio yo le tala le leia me se fo i o la tu fatu ai nga tusi e malama fo i le silafanga le tu ai so se mea la le ya la ka wa nga se le me ka alo ile si awari o le me fo ia di mama ia di awale o ro ke me ya ki di nga mama fa bien na se fo awata vai tu tamale o kanata o le tamale o fa si mai ai fia tele alu fa ma ite matalote me tu puai le mai le fatwai eo o tanga tai mata utia e te va ia dunga no fo mai e mai e tau tala mai e mai e tau o so se me e pupula mai vo mo kwa fa mo mai e o so mai malanga ko inga le fongi mai le isu pe va tu fa fonga le tu no fongi mai runga o tatu vai e pe se fale le me te tono le fale po au ta po fera mo fo e tau mai a fo i le tala noa ale mafainga e kango look after lo si o manga e sau fo i lau tala noa tu lo le ngana e fa ina elo le fa so yoi o le melanga le o si le la mawangi nga o fa so fa ina elo va tu ha le fa fonga mai le tunu o fa so nga le o fa ngi kai mingi e ta uma ile me na fongi elo na isu yoi o le me fo le tulanga fo le na le to no lo na ainga e le ona fa ta pena lo na fa tu langa lo na ainga e le o winga la o fa to le tala le o tu ainga fa so fa ina elo fa pena e mai wai fuore kaimi e mai fuore te mi e tatou te amana ia nei tu ainga tangata o lava langa fa ka fa fongi ia mo ki ngoma e rei ropo au ka fanga nga ka kiela ngai puki e nei ropo au ka fanga ai o maul fongi nga ka mano risu o hu no so po ko kofu o ka fio lai o lava la le na ta umai ai o manatu fo i malangona fa soa e le fa mama ina fo e so na talafo e so na tafongi solo e va pega ono winga la le tulanga sa uma fesiria le ali e mai ia walu mama ia fa pe ai to lo le fa fonga la tunu o ko ke mai ninga fa mo ka le langa le o we kau io
ai o le sila vaenga no util jilo mai ai o fatala no hatu e se uso ya savea o fatala no hatu le sitanga talea tolo ona o le taimi au se talia na mafu aio no te uru fale tu tono le fale o se uso sa o ia le astona i le taia au vai kulo ai saulo lunga mar fa kalangonga ia wa ia te le ai astona ia te a mawa wa vanoa ma fetau te mata ile fa soale sunga i le ataua savea ai o le astona ila le fetau le ia o fale tono le fale o se uso ai saulo mar fa tala no ngale o ulaia o le me mua i lo no so i lo ma fau ia o te fa vitaia o sunga ia le ataua po savea o te whaafitaia u le uso o le alawinga e mawhai o na lifo la te tala noa. A o tu ai ngā tangata whaapenei. Ma e pule asa vea ia langa por kalame. Pule foi asiaka ia yanga kala i langa por kalame. A o tu ai ngā tangata whaapeo leina whaapenei. E matua ma i mau ai se taimi o ni por kalame ua mauarulunga. Ona toi tu waini avanoa nei tu ainga tangata. Now, ola ukala whether you like it or not, peke refia fia mai ai tia. It's a least of my worries. A ola utala after somebody nga sau makua faaleanga mai de kamari anga e ona vanga fa upfai. E te loina wo fa longo atu ai oso mai ana tala i lunga por kala mesa vea. Mafai mai o ia kala ngoi issue o ia fa mai moni mau mai sa mo tele fale hanga lava se tangata se tele how dare can you come and lie to us o lau talari mau ke kawaso mongi ara ukan I love leuso ya savea tu mawale but I can honestly say ua matanga ile por kalame lo walu i fuirunga ta ukana le lewa e su e lanu solo wa e to e su e kengi ma e fia le leiva lea mai ina ua e sau i ingosia oe e alui o ingosia oe e ali for sap ingosia oe nga o mea ingosia me ke rua fero ya awone ngalo e le ma sangia ia kia e le ma sangia fo i kangaka ia o le fast au fa upunga mau kau fa aleanga ngafani Fela u se lau wafe nga e sau rui mai ai matou. E oe. Fela u se lau wafe nga e sau rui mako. E o ia sa vea nga e la lauan nga o yor kamara kulong. Fafea nga e ko e sau rungo le poka la melea ma e toi fia angelu mai. O pei mana nga o le aka ute vai tu nga le aka o le aka wala nga mea nga ngafaya ku yawe. Wafo e o le ua matua i loa le yalo ufia le leiva lea. Wa e oso i o le mauka o vi inga o le kou ngā luenga lea sa o kou whaia. Ngā o le eli o le lua whaaleanga kangaka la lau kangaka whawhianga e whai mai e ke le aru personal i kangaka o le whaamakua oe o lou la lau e ke lau ponga. Peilo ngutu se ngutu o se whawhawhine tu lou. E le lope moni ai tala tangatai e whai e ke ovalo e le aisa e sauruma e le ma omiro fufonga. Taimi foi o faito fasoa ma sunga le a tau e mo lai mo mau e fai au nickname vale ai lungole yes e fai e no fai ole I have all your videos and your recordings le anga yere kai me ke le lo ai ke fa pea o e o so longa le mea o le taimi le nai te afia mena la utala o lo fatele le uso ma va fa salalau savea he's an older brother to me a o lo kami solo i kua ma e tau su e ti toi fia su e kengi ma e fia tau a ele ai se tau ele o mo mia ngisi ngi o mangaku o pumongi sa o leili mongi le o fatu ai pa wa le me le o fa ia tu ia tu e sa o le yar kala le fa ia li mongi lunga pokala me pulotu ele o oe se fai pule. Ele o oe fo i se media. Alu e whakau au ka vale. Ku uia lo wisu i mea ele au i lo malamlama.
ku lo wisu alu o fea sem lua sem kolu sem fa fea o semia fea a jawa ene alu ai sa moe ke ku ma tau tala lo ngutu o leva na valo solo mai lo ngutu lunga tu lo fa fonga le tunu fea sa e ai la me wa ele alu ai ke ku fa msingonga ai langa te pala ai e te pala ai o ala yan me tangata pala ai na wa ke wa sau ke fia wa ingo sia mai o mo ko vi ingo sia mai o puloku lo fia poku le la wa fa solo mai eso e langu solo mai I mata ngai fu ale tano ava lo wa roi foirunga tolo to inga tangata nei sa mo la tu ala lo fo il fast awata to te setia awa ka ko ke e fainga kanga ela ngo ngai o ele ke fast ai ke fisuisu yai e fainga kanga ela ngo ngama ko ngonga le anga ile ila la wer kamale ru kamari anga le la wo fa ku ya o ele fast le ru ru peke ko ku ava ngoi meia e fainga tala nga ke fi momo wa ifo e wo fa ku kan ngoma kwa asia kai sa war kan ngoi le fe ya uskanga le anga ke le fo yo au fast le u fi fast mai kai mingi o le au piki back fo nga o le au fa pakua yai kau ke le manga o mia ko inga kanka fapea ai a faito te le la ngona ina le anga ile ila la uer kama le ngi ko kamari anga ile faki nga ka ka le ku fak le la nga ya la ingo fa yaku a kala ngoa ku le anga o ke ngo nga o kala ka le fai mai ewe me la le te le to fa pele inga ma fa sofia se kangaka nga sau nga oi o ka ko kamari anga au fatu sare melea iyo ia te oi o touia lea wa ia tu fo ile fast le to te va ia tu peito tu mai au to fa mangalo ia malea iyo not a real fast e u fa le yo fa mangalo man menga o le menga va wa umar tanga ile anga kamare ya oi ngofo la oi ia a e loai oi ia e kele o afia no fo la oi au te fa be mai fua a jeta fa mangalo lang ele ila ngai ile la wer kamale oi o to mo mai mena le wo va ai tuai wa amatana fitolo tolo fa i pe o hala pala ai ta pena le ia mau mea ia nga e valo ai lo ngutu par mia o to mala na matuala lawo tamale nga oi o fa na o par mia ja, maar voor mij alleen maar is hij maar vast. Om ik jafu, merchandise, maar toepe. Alurole expose solo maar een laude nga o je van ouder fulawa. Mele lu tu fa manatu mo ko fa nga ko pe awa ka ke fa awur fa vale aka ko le lida. Ya wo fa tu. Awalava ne fa vale inga ka ko nga ka fa pe. Tangata le se fa mo o la langa a fa ye mongi o anga ia me la wai isa le wo fa yaku o anga ia la wai isa ele loa fe kalai fa pe ala to o mai a fe mai ni ala to me fa au kalanga le wo fa yatu o la fo itu ala lo se uso fa pele la sunga le atawa o le uso mongi ale lo fa yaku sa wa au ana to mai mawa lo por kala me le to ngata mata ngai le tano ava is on the next level ma walunga ko pe haru vere va fe la lo fa ie tu lo wa to pe haru la lo e level fa kasi le level le au la wasa tu lo o le to au mai lunga mai mawa fua le ngoa ta le kusa le ngofo ko ka fa kangaka le tangata o matua tato vai sau fa vivesi le fast langa fo wale talia lana mele na mana wa bona le talia ina le fast iyo anga menga wale ka ula usa mo man ka vale ya kwele se ia la auri para kor menga la makanga le la na o so wai fa su ya fie me maru praising of fie me pawanga praise ko i malakingu u me ya pawana tangata na ru ele lila wa fu nga kanga kalanga pengi fiki yang me ya ela wo fa ya tuai manu tau tele yo tur malonga ma i maure kai mingi ko inga ka fa pia ko fa vale aka ko e iyo
ma olana fo ia te tau malona fia sau e fia whaasoa mai aru ia fai ale whaakau au ka vale wa ingosia o e whare whaasara launga lai sao leir ke beng o lai sao kara limongi e rese mea ngā oe ke harufu e kau wha sufi e sui kai kai o rei kua ngai ma whai aku reipa wha mawai e rei sau whi au ngā mea ne o whai atu e yeire mātou whi au mātou nei leanga mātou nei na mātou le mana na o e koe kai kai ku reipa o oe e ke whamomo wai ia lai koe oso lai o e ke whai aku reipa o le fu e kere o e ngai o wou fo ima e whamai e re o la auri e le songi span mia wangi ia le nā lai koe o i aku reipa sa e o ia fia i ngai o wou i o le ronga se me ke o so roi